Un amor de un vistazo que arde con un furor imposible de evitar, tal como la mirada que habita en el instante se pierde con los segundos entre las multitudes marchándose a la lejanía, en un tren a la distancia del que aparenta jamás volver, rogándose una vez más entre los cielos por su cercanía. Pero oh, qué dolor que llega a ser el saber que quizás el destino jamás nos permita encontrarnos una vez más. Juramentándome así eternamente esta pasión que habita, indomita en su totalidad, controlando mi cuerpo. Es curioso como un tan solo flechazo se preserva en la eternidad, marcándote totalmente la identidad, perdiéndose así rastros de dolores de un pasado, siendo una conexión eterna que ha habitado siempre contigo, pero que nunca has tenido la plena claridad ante ello. Desconocidos ante las palabras, ante los temores y frustraciones, pero eternos apasionados ante las miradas de los silencios, compartiendo los cielos a las distancias, unidos por las pequeñas armonías que armamos entre nuestros sentimientos. El tren se marchita a la distancia y tan solo puedo ver tu rastro que dejas en mí, adolorido pero enamorado hasta el final. Con el fin objetivo de una vez más poder observarte, tan solo busco tras el mundo, para una vez más encontrarte tras la distancia. Una armonía que abraza mi corazón, pero que a la distancia te observo, tal como quien admira el cielo de la tierra, el universo que le espera hacia el alrededor, un eterno observante, deseante de poder tan solo extender sus sentimientos. ¿Qué será pues el amor, sino que la expresión de amor ante la posibilidad de la felicidad de la otra persona, por más que sea perjudicial ante la distancia que pueda habitar, aún así anhelante de abandonar hasta los más mínimos detalles presentes en un hoy, ante la mera posibilidad de observar un esbozo de sonrisa en el rostro de la otra persona? A día de hoy todavía escucho como el tren se marchita, el dolor en un corazón abrazando la totalidad de mi cuerpo, y a la distancia la promesa que me había hecho. Sintiera como la distancia recubre mi cuerpo en mi totalidad, haciéndome errante en ocasiones hacia el dolor. Pero qué injusto que se puede llegar a ser cuando la mera posibilidad de sentir este amor es un acto de oportunidad de la tierra hacia un corazón. Abrazamos con mayor facilidad el dolor ante la necesidad de ver la frustración en toda existencia que pueda llegar a habitar. Pero aún así nos distanciamos de nosotros cuando se nos entrega la posibilidad de tocar el balance que tanto anhelamos. Aquel que habita en los detalles de las armonías que escuchamos en las noches, donde las luces de la noche iluminan los caminos con tanta claridad. Cuando nuestro corazón apasionado ruega por la valentía suficiente para alcanzar el cielo en dirección al horizonte, sin temor ante las posibilidades de un mañana, pues hoy nos encontramos en el verdadero presente. Aquel que no se tiene nada más que las expresiones de sentimientos que se arman en nuestro corazón. Que no haya temor ante nosotros, ante la frustración, ante el dolor, ante el errar, en algo tan humano como es vivir. Pues si no, no habrá propósito alguno ante la razón por la que nos encontramos aquí, aferrándonos ante el tiempo sin darle sentido, perdiéndose el rastro tras los días, apaciguando lo que es una llama que no debiera pues de estar quieta, pues es la esencia de la vida. No habrá pues vida de tal forma, una tan vacía ante el sentido de temer ante las consecuencias de lo que es vivir con los sentimientos del mundo que nos rodea, la amabilidad que habita entre la naturaleza, siendo su mayor rasgo de fortaleza dentro de las situaciones, manteniéndose a través de las lluvias, su constante crecimiento eterno, demostrando el valor del aprendizaje dentro de cada situación, sin importar qué es lo que ocurra, que no haya pues temor a vivir. Aquí me encuentro todavía en la estación en la que nos prometimos encontrarnos algún día. Los trenes pasan a alta velocidad, los días se marchitan de entre mis manos, y aunque el dolor sea constante, no habrá nada que me impida mantenerme aquí resiliente, avanzando entre los días, observando tus pasos a la espera de un día encontrarte, sin permitir a la impaciencia de detenerme. Y aunque no sea pues en el lugar prometido, será pues en el horizonte, en la tierra, los sentimientos, palabras que entreguemos en cartas que solo habitan en nuestras miradas. Parte de mí quiere creer que en aquella instancia que compartimos a la distancia, desde un escenario creado desde
tus sentimientos y un asiento de un corazón eterno. Mis sentimientos fueron entregados en su plenitud y hacia ti te abrazaron. Un deseo de que en tus momentos incluso más tristes logres encontrar la mayor de tus alegrías, donde no haya nada que se convierta en tu tristeza, nada más pues que sea la mayor de tus alegrías cada día que vivas, donde aquí esperaré al instante de la vida, pero sin que ello me lleve a la quietud. Correré cuanto sea necesario, me moveré entre las horas y tiempos necesarios ante la posibilidad de tu aparición en mi vida, y pues aunque no sea así, viviré en la felicidad que a pesar de todo compartimos el mismo cielo, pero también de las mayores de las felicidades ante la salida del sol en el horizonte, un amanecer constante en mi corazón que aferra mi cuerpo ante la vida sin temer ante las caídas. Una vez más aquí me encuentro frente al horizonte, aferrándome en mi corazón en este paraíso llamado vida, lleno de aventuras por vivir, sueños que perseguir y alegrías por sentir. Tras una vida aferrada tal como una piedra, la dureza de sus propios sentimientos, atiborrado de pensamientos a partir del temor, un sentimiento provoca la pérdida de tal lógica, tal como una herida imposible de cerrar, una distancia constante la cual me es tan cercana aferrada a mi corazón, viviendo de tal forma dolorido ante el único deseo de entregar la totalidad de mi individuo hacia ti, sin haber mayor temor ante mi existencia, de la posibilidad de perder estos minutos junto a ti, sea pues la necesidad de afrontar hasta los cielos y la tierra por la pequeña posibilidad de compartir un segundo contigo. Ni siquiera el propio cielo sería espacio suficiente para dar rienda suelta a estos sentimientos que viven dentro de mí. Este amor que aparenta ilógico en ocasiones, una batalla constante de mis temores, raciocinios, dudas, pensamientos hacia mis sentimientos más profundos, una constante pertenencia hacia tu individuo, donde no hay mayor existencia en mi totalidad que el anhelo de compartir mis sentimientos contigo. Sé que pronto será pues el fin, ya que no hay presencia que sea constante, habitando en un mundo donde el tiempo se mueve con rapidez, pero aún así, siendo bajo este anhelo tan profundo que sigo en pie, herido pero amando de manera ciega hacia tu presencia, donde la mayor de mis alegrías, siendo tan solo la posibilidad de verte esbozar una sonrisa de un rostro de gran pureza, los sentimientos no paran de brotar. Aún así resiliente a mis temores, no dejo de aferrarme a las cadenas que me atan a mis dudas, la incertidumbre de caer bajo la incoherencia y perjudicar así la totalidad de la perfección de tu vida, pero aún así, siendo de mis deseos más profundos darte, aunque sea un respiro de aire limpio, que te permita aunque sea encontrar una libertad incluso mayor. Si los cielos supieran pues de los dolores que en ocasiones siento, serían eternas lluvias, pero si no fueran por estos dolores, no habría amor que fuera pues real, dándome cuenta de que he caído en esta constancia que me resultará eterna. No habrá amor que sea tal como el que siento por ti, prefiriendo pues que sea así hasta la eternidad, sin duda alguna. Ya que no hay persona que me haga desear abandonar la eternidad de la piedra. Veo así en el reflejo el único sentimiento que es cierto, constante, verdadero y claro, siendo un te amo la única forma de declararlo. Quizás algún día estas distancias se marchiten, pero aún así agradezco la pequeña posibilidad de compartir el cielo junto a ti. En un amor donde tengo la claridad de mis sentimientos, y aunque quizás no de los tuyos. Seré un eterno amante hacia tu ser. Hasta la eternidad de los cielos no habrá límite alguno que haya que cruzar, ni el propio final. Habitará pues la manera de apagar tales sentimientos que habitan en mi interior, solo reflejados ante la claridad de los cielos entre las luces de la oscuridad.
lo mucho que te he amado en mi existir, apasionado hacia tu ser, en cada pequeño detalle que brindas en tus armonías tan divinas, anheladas hasta por las más lejanas flores que puedan llegar a habitar. Sea pues divina aquella posibilidad que te trajo a este mundo, para llenar de armonías inolvidables este mundo de grandes posibilidades, siendo para mí la única tu presencia en su totalidad. Sea la distancia o mi cercanía, el amor es eterno hacia mí, tal como la piedra me pierdo entre los mares para llegar a destinos desconocidos, prometiéndome así llegar a tu lado una vez más, pues si el fin se me es entregado de tal manera, sea pues así, pero he vivido a partir de la mayor de mis honestidades, aquella que te he amado con gran sinceridad, desde el minuto en que pude volver a observarte una vez más. En mis más sinceros sueños no habrá comparación a la realidad que llega a ser compartir el cielo junto a ti, aunque sea la pequeña distancia que pueda habitar o la cercanía, divina sea esta vida que habitamos, donde hasta los cielos son posibles, mi amor constante, una promesa imperdible hacia los cielos aquí.